VC, Chalatabari hai khe bo Thaiplok phango. Chwng tini sokpaijak, chini khoroksa bukhuk. Belai kheno jwngjalo hai se bo tini kwlwkjak. Lai thangnai salo nobar watwi phaimani bagwi bini nok baisukma, baisukma swkno kwlaio. Bini nok terewi jotono thangkha. Khoroksa chini kwrwi nukhungni borok bini bwsa khoroksa tongjao. Bini nogo tei kebo income khlainai kwrwi, bini sai bo kwrwi. Oboni bagwi chwng tini khwnawi chini o jagani youth ni chini je tangwi tongnai, twi tongnai rok chwngno rihinwi chwng joto pal baksa khai chini joto youth tongbai o jaga o. Chwng joto pal baksa khai tini election ni time o phano chwng chini Tiprasa ni bagwi, chini borok ni bagwi, chini borok rok ni bagwi chwng tini o jaga o phaikha. Chwng tini nai phaikha bini nok bahai khe tamo khlaina nang. Tei tamo tamo nangno chwng joto nai thangkha. Chwng tei ek dui din ni bisingo bini nokno chwng tangwi rinani bagwi chesta khlainai. Chwng tini oboni bagwino tini phaiwi chwng tini joto oro kok chablaiwi chwng thanglainai hingkha hinkhe chwng uansuknani nango chini Tiprasa rok kwbangma jagao jwngjal tong tongo. Jwngjalni bisingo chwng o jwngjalno chwng ma katiri lainai, khoroksa tei khoroksano chwng chubachu ma khlai lainai. Election thanai phainai, nirbachon thanai phainai, phiyaba nirbachon bai sini chwng wngya. Chini borokno je dukho kostono chwng chubanani bagwino tinini o nirbachon haya khe ba tinini o program rok. Oboni bagwi chwng omo hai borokno chwng bo jaga tong obono naitugwi kariwi chwng borokno chubachu khlaina nango. Belai kheno kwrwi nukhungni borok bini tangwi chanani bagwi bo tangwi chanani phano se kunu jagao samung maya. Tini mairung sesa sokpaiya bini nukhungo, tini norok nukhana bini nok bomo hai, tini nukhana bini nukhung bomo hai, belai kheno jwngjalo tongjago. Wal chikonsa tisawi bini berani nok, omo bo damage wngjak, belai kheno uanama sinjak chini Tiprasa rok. Tini bui sao, "Sabka saath, sabka vikas" hinwi. Tini o "Sabka saath, sabka vikas" chini Tiprasa rok jwngjalo klai tongmani, bahai khe "Sabka saath, sabka vikas"? Bahai khe wngwi man? Je chini Tiprasa rokni current kwrwi, twi kwrwi, nok nukhung maya. Tini bahai khe "Sabka saath, sabka vikas" wngwi man? Oboni bagwi chwng borok khasina nango hai se. Kok sama bai siniya, samung bongna nangnai. Tini samung khai phunuk nangnai hai se. Tini ei je "Sabka saath, sabka vikas" hinai rok, tini 8ta bosor wngkha, chini Tiprasa rok TTADC area o mungsa jwngjalno thik khlai riya hai se. Mungsa chini samung hamyano tini khlai riya hai se. Oboni bagwi chini Tiprasa rok chwng thansa tongnani nangnai hai se. Chwng tini oro politics khlaina haiya. Chwng tini dophano rokha khlainani bagwi, chini bororok chukyano chwng chukrinani bagwi, chini bororok je chukjaya nukhung omo hai borokno chwng chuknani bagwi. Tini bini sajla khoroksa tongjago, boro pori tong? Bo Khumpui Academy pori mani sa, hingke bo tabuk hingke class 9 o pori liya wngwi phaikha. Hingke tak teisa admission khainani bagwi bo ano hino, "Ma admission khaidi, khaidi," hinwi jora wngwi tongkha, rang kok jebon kwrwi sir. Chwng nugwi mano hai se, chini Tiprasa rokni porinani bagwi amchaio, kami kami o school kwrwi, nok nukhung kwrwi, tini ma poriya, kaisa hakchalo thangwi pori tongjamani, tabuk class 9 o kakha, tabuk porinani bagwi rang kwrwi. Omo hai jora rogono chwng chini borokno chubawi maya, chwng belai kheno uanama sincha hai se, o chubachu khlainani bagwi chwng chini bororok jotono phaidi, chwng yapri kaisa khe thansa khe sewi chwng borokno chuba laiano.